Juangc jienv caux yie nduov muangx deix Ging-Sou nyei waac oc. Norm ziangh hoc mbuo caux jienv yie kuaai Ging-Sou daaih mbuo doqc liuz, mbuo daaih daux gaux oc. Naaiv ih ndorm yie aengx dorh buo borqv jienv hoqc naaiv Ko^lin^to nyei sou, mv baac ih ndorm yie mingh camv norm dorngx nyei porv mengh taux Singx Lingh wuov norm dorngx. Singx Lingh wuov norm dorngx nor longc jienv taux gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor deix Singx Lingh naaic hnangv haaix nor. Liuz longc jienv taux norm dorngx mbuo yie oix porv mengh deix gorngv taux Singx Lingh nyei jauv oc. Yiem naaiv Baulo duqv gorngv taux Singx Lingh nyei, mv baac ninh mv gorngv, ninh gengh nduov dengv jienv gorngv Singx Lingh. Mbuo caux jienv yie kuaai oc, kuaai daaih yiem naaiv yie gorngv camv nzuonx nyei liuz, mbuo mv kuaai waac nor yie gorngv camv nzuonx nyei liuz mbuo jangx oc. Yiem mbuo nyei sou-pin fai sou-minc naaiv 1695 wuov pin. Janx nyei waac nor ninh gorngv 1695. Yiem mbuo nyei Ging-Sou gu'nguaaic maengx wuov oc, yiem mbuo nyei Ging-Sou yiem gu'nguaaic wuov, mbuo mangc yiem gu'nguaaic wuov deix nzaangc wuov ninh fiev jienv hnangv mbuo janx-zei waac ninh gorngv số fai mbuo mienh nyei waac nor ninh gorngv nzangc saauv dongh deix nzaangc naaic oc. Liuz yiem da'yietv Ko^lin^to 14 wuov zaang 26 wuov yiemc mingh taux 40 wuov yiemc. Ih hnoi mbuo oix hoqc dorng naaiv zaang Ging-Sou oc. Ih hnoi naaiv ninh maaih camv nyungc gorngv, Baulo gorngv camv nyungc jauv nyei, mv baac mbuo nzutv zunv daaih mbuo oix gorngv i nyungc jauv yiem naaiv kang Ging-Sou oc. Liuz mv baac se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv jienv yietc kang yietc kang nyei mingh camv deix yaac duqv nyei oc. Liuz Baulo duqv gorngv jienv yiem naaiv daaih, ninh gorngv jienv zingh nyeic nyei jauv mbuo duqv hoqc wuov, ninh gorngv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic daaih nor, ninh gunv gorngv jienv naaiv deix zingh nyeic oc, gorngv jienv deix zingh nyeic. Zingh nyeic se Tin-Hungh bun daaih mbuo zoux gong fai fu-sux Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mv zeiz mienh bun haaix nyungc mbuo duqv haaix nyungc daaih nanv jienv longc fai mv zeiz haaix nyungc, mv zeiz deix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh nyei waac nor zingh nyeic se maaih camv nyungc nyei, maaih deix fungx ga'naaiv bun mienh, mienh yaac heuc zingh nyeic. Bun naaiv nyungc zingh nyeic, naaiv Baulo gorngv nyungc zingh nyeic naaiv maiv zeiz bun haaix nyungc ga'naaiv mienh longc. Aeqv, ninh bun nduov wuov nyei yietc nyungc gong fai Tin-Hungh paaiv nyei yietc nyungc gong fai Tin-Hungh bun daaih nyei yietc nyungc gong bun mbuo yiem mbuo mouz dauh duqv nyei zingh nyeic, dongh nyungc zingh nyeic oc. Baulo gorngv naaic. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou yiem naaiv aengx gorngv nzunc oc, 1695 wuov pin. Liuz aeqv, ninh nyei Ging-Sou yiem wuov da'yietv Ko^lin^to fienx 14 zaang 26 mingh taux 40 yiemc oc. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv guangc taux naaiv douc Ging-Sou njaaux taux mbuo se hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv nor fu-sux, hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv jiu-baang, fai hnangv nor zoux nduov Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv jiu-baang fai yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc oc. Liuz naaiv ninh gorngv taux norm hoc dauh ninh mbuo fiev jienv gorngv taux zoux leiz-baaix nyei yietv nyeic oc. Naaiv ninh nyei hoc dauh se hnangv nor, yie doqc naaiv hoc dauh daaih hnangv nor hnangv, mv baac zien-zien mbuo nyei hoc dauh mbuo gorngv Tin-Hungh paaiv nyei zingh nyeic oc. Tin-Hungh paaiv nyei zingh nyeic bun mbuo mouz dauh. 26 naaiv yiemc mbuo lomh nzoih caux jienv yie muangx. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie nyei eix leiz se hnangv naaiv. Meih mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, gorqv-mienh maaih deix maaih nzung, maaih deix njaaux leiz, maaih deix gorngv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, maaih deix gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix faan wuov nyungc waac. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang henv jiez daaih. 27, se gorngv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac, kungx bun i laanh caux camv jiex taux buo laanh gorngv, yaac oix zuqc yietc laanh gorngv liuz, yietc laanh cingx daaih gorngv, aengx oix zuqc maaih dauh faan. 28, se gorngv maiv maaih mienh faan nor, oix gorngv ganh nyungc waac wuov laanh mienh, wuov laanh oix zuqc maiv dungx gorngv aqv. Kungx oix zuqc yiem ganh nyei hnyouv caux ninh ganh gorngv yaac caux Tin-Hungh gorngv. 29, bun i fai buo laanh douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx nyei mienh yaac oix zuqc zaah mangc wuov deix waac. 30. Se gorngv zueiz wuov nyei mienh maaih dauh zipv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, oix douc mbuox mienh gorngv jienv waac wuov dauh oix zuqc dingh njiec. 31. Meih mbuo oix zuqc, meih mbuo dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac duqv nyei, mv baac oix zuqc yietc laanh gorngv liuz, yietc laanh cingx daaih gorngv weic njaaux zuangx mienh ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih qaqv. 32. Douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh oix zuqc haih gunv duqv ganh duqv daaih nyei zingh nyeic. 33. Weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang nor. Mbienv jiuc wuov pin oc, mienh muoz, mbienv jiuc wuov pin mingh. Gapv zunv zoux, yie kouv doqc njiec ga'ndiev maengx 34 wuov yiemc mi'aqv. 34, gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn oix zuqc nzieqc nzingx, weic zuqc m'sieqv dorn maiv maaih leiz gorngv waac. Ninh mbuo horpc zuqc mbuoqc mienh hnangv leiz-latc gorngv nor. 35, se gorngv ninh mbuo oix hiuv haaix nyungc, oix zuqc yiem biauv naaic nqox. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn gorngv waac se nyaiv haic nyei sic. 36, Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo naaic cuotv fai? Kungx zunh taux meih mbuo naaic hnangv fai? 37, haaix dauh funx ganh zoux douc waac mienh fai maaih Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic, oix zuqc hiuv dingc yie fiev bun meih mbuo naaiv deix waac se Ziouv nyei lingc. 38, mv baac se gorngv ninh maiv laengz nor, meih mbuo maiv dungx ciepv ninh aqv. 39, gorx-youz aah! Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc dingc hnyouv oix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh gorngv ganh nyungc waac yaac maiv dungx laanh. Mv baac maanc sic oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv caux yie daux gaux oc. Longc Zaangc Diex, yie mbuo se baamh mienh, yie mbuo hngongx haic. Weic laaix yie mbuo maaih zuiz buangv nzengc yie mbuo nyei maengc. Weic laaix yie mbuo maaih apv eix gunv jienv yie mbuo. Yie mbuo oix nzaeng, oix hiuv, oix hlo mv baac mv haih hlo. Yie mbuo oix bieqc hnyouv mv baac yie mbuo mv haih bieqc. Maaih deix yie mbuo maiv zatv yie mbuo ganh njiec. Yie mbuo laaic duqv yie mbuo ganh naaiv hiuv nzengc meih nyei za'eix. Mv baac zien yie mbuo mangc meih nyei doz, mangc meih nyei Ging-Sou, meih nyei waac, yie mbuo mv maaih yietc nyungc yie mbuo haih hiuv duqv nzengc. Yie mbuo hiuv deix baav dongh meih biux mengh, meih laauc yaangh, meih gorngv liangv jiex wuov deix waac hnangv yiem naaiv Ging-Sou. Ziouv aac, ih zanc Ziouv bun naaiv Baulo duqv fiev njiec yiem naaiv kuinx taux Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei fienx, 14 zaang 26 yiemc mingh taux 40 yiemc naaiv yie mbuo oix hiuv duqv hnangv nor longc, oix hiuv duqv hnangv nor mengh baeqc norm ziangh hoc yie mbuo doqc jiex daaih aqv. Mv baac yie mbuo hiuv deix mv nduov zoqc haic, yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Norm ziangh hoc tov meih nyei Singx Lingh daaih buangv nzengc yiem yie nyei hnyouv, dorh yie haih porv duqv mengh, haih duqv bun naaiv deix mienh muoz caux jienv yie yiem naaiv duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv koi nqoi naaiv deix mienh muoz nyei hnyouv, dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc hoqc nyei dorngx, bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv dorngc, bun ninh mbuo za'gengh zipv duqv Ziouv nyei doz yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie ganh yaac tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, yiem jienv nyei hnyouv gu'nyuoz zoux fin-saeng, njaaux yie, dorh yie haih porv duqv zuqc, gorngv duqv zuqc naaiv douc Ging-Sou, maiv dorngc fai mv pien Ziouv nyei waac. Haaix norm dorngx pien wuov, Ziouv zorqv nqoi, Ziouv zorqv nzuonx daaih, mv bun yie gorngv mingh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo longc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv muangx doqc Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei douz zieqc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo fungx mv douc Ging-Sou bun Ziouv dorh yie mbuo porv mengh yaac bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm yie dorh maaih camv norm dorngx Ging-Sou nyei. Liuz yie doqc liuz naaiv, liuz mv mbuo aengx jiex mingh doqc wuov Tidatc Sou. Mbuo caux yie koi Tidatc Sou. Naaiv se gorngv taux Baulo gorngv taux zoux leiz-baaix nyei yietv nyeic. Se hnangv haaix nor, yiem jiu-baang naaiv mbuo zoux leiz-baaix, meih mbuo nyei mienh muoz naaic mv gaengh maaih jiu-baang, maaih deix maaih jiu-baang nor, mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz naaiv Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic, la'nyauv gau mbuo hiuv duqv gorngv Baulo gorngv joux waac naaiv. Ninh mbuo gorngv nyei naaic la'nyauv gau oc. Ninh mbuo gorngv daaih naaic longc mv zuqc nyei waac, hnangv se gorngv nyungc zeiv ninh mbuo maaih dauh douc jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih dauh nduov aengx gorngv jienv ganh nyungc waac, maaih dauh baaux jienv nzung. Aeqv, mbuo haiz haaix nyungc nyei fai? Hnangv ih zanc mbuo deix mienh muoz mbuo yiem jienv naaiv điện thoại, yie mv hiuv mbuo, mbuo mv kuaai waac. Se gorngv mbuo kuaai jienv waac nor, yie hiuv duqv gorngv meih gorngv naaiv yie gorngv wuov nor, mbuo haih muangx duqv hiuv nyei fai? A'jang mbuo baaux diuh nzung wuov, wuov dauh gorx ninh yaac kuaai jienv waac. Yie haiz jienv ninh nyei qiex, yie muangx daaih ninh nyei yaac mingh ndaangc deix nyei nqa'haav deix, a'dangh nyei mingh ndaangc deix ninh nyei nqa'haav deix, mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Ninh mv bieqc hnyouv. Baulo gorngv naaiv yie se dorh mv norm dorngx yie gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo, mv zeiz gorngv a'jang wuov dauh gorx ninh wuov caangv jienv yie nyei fai hnangv nor, mv zeiz. Liuz yie gorngv nyungc zeiv hnangv naaiv nor, liuz mbuo maaih deix Baulo gorngv naaiv ninh gorngv yiem 26 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic oix zuqc maaih yietv maaih nyeic, maaih nduov daaih mbenc daaih sung nyei, maiv la'nyauv. Liuz ninh gorngv nyei mengh nduov haih mengh nyei bun muangx nyei mienh fai bun zoux nyei mienh, Tin-Hungh paaiv njiec nyei gong se zoux nyei yaac haih maaih duqv, haih bun mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, haih bun mienh duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, yaac haih bun mienh zoux nyei gong yaac haih zoux daaih yaac haih maaih yietv maaih nyeic haih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz aeqv, mbuo mingh mangc deix naaiv ko nduov Tidatc Sou, yiem naaiv cuotv mingh dueiv wuov bung, mbuo kuaai mingh dueiv wuov bung, yiem 1771 wuov pin nyei ga'ndiev maengx wuov, yiem naaiv Tidatc da'nyeic zaang da'juov yiemc mingh taux 10 yiemc naaiv, yaac fih hnangv nyei Baulo gorngv mbuox Tidatc oc. Tidatc se yietc dauh nduov Baulo ginv, nduov Baulo bun Tin-Hungh ginv daaih bun Baulo paaiv ninh zoux nduov gong yiem naaiv nduov, yiem wuov jiu-baang oc. Liuz ninh nyei mbuox heuc Tidatc oc. Mv dauh naaiv se benx Tidatc, naaiv se benx yietc dauh mienh nyei mbuox. Liuz a'jang mbuo doqc Ko^lin^to wuov se benx yietc zeiv fienx juix mingh yietc norm jiu-baang, ninh gorngv yietc norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang nyei mbuox. Ih zanc mv dauh naaiv se benx yietc dauh nyei mbuox. Liuz Baulo duqv mbuox ninh zoux nyei gong se hnangv haaix nor oc. Liuz mbuo buatc taux Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv nor fu-sux Tin-Hungh zoux leiz-baaix yiem jiu-baang fai mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv jienv ndaangc maengx ninh gorngv jienv wuov deix zingh nyeic wuov daaih. Liuz ih zanc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zipv daaih nor mbuo hnangv nor zoux daaih ninh cingx daaih haih horpc, hnangv nor daaih haih longc duqv zuqc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv taux mbuo yiem jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor yiem, hnangv nor zoux oc. Yiem naaiv Tidatc naaiv ninh gorngv, mv baac oix zuqc simv nqoi, maiv dungx nzaeng hngongx haic nyei sic, fai ong-taaix-ngaeqv doic jiex doic nyei mbuox, yaac maiv dungx da'hauv, maiv dungx nzaeng leiz-leiz, nzaeng leiz-latc nyei sic, weic zuqc naaiv deix sic maiv lamh longc, tengx maiv duqv haaix dauh. 10 wuov yiemc ninh gorngv mengh mbuox mbuo, haaix dauh ceux lunc zoux bun jiu-baang bun nqoi, oix zuqc kuinx yietc nzunc i nzunc. Liuz nqa'haav maiv dungx mingh coiv ninh aqv. Naaiv mbuo buatc taux jiu-baang se oix zuqc maaih wuonv nyei leiz gunv. Aeqv, cingx daaih jiu-baang ih zanc naaiv jiu-baang ninh mbuo mbenc oc, mbenc daaih maaih jienv yietv maaih jienv nyeic, maaih jienv nduov mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih nzieqc nzingx nyei nzung. Oix zuqc maaih haaix dauh maaih nzung naaic gorngv ziangx ndaangc oc. Yie oix baaux nzung, liuz bun duqv wuov dorh leiz-baaix nyei wuov dauh wuov, bun ninh hiuv duqv gorngv meih oix baaux nzung, liuz ninh bun meih maaih norm qangx daaih baaux nzung. Liuz nduov, se gorngv ninh gorngv ninh oix douc Tin-Hungh nyei waac, oix zunh Tin-Hungh nyei waac, fai ninh oix zoux zinh ginx, mbuo yiem naaiv jiu-baang oix maaih zinh ginx, fai maaih nduov ganh fingx mienh, Ninh gorngv deix naaiv maaih deix ganh fingx mienh. Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv se mv norm biauv naaiv, mv norm leiz-baaix biauv, mv norm buoqc zaangc nyei biauv naaiv maaih deix janx zormc jienv. Liuz, yie oix gorngv deix janx nyei waac fai, oix douc deix janx nyei waac fai, mbuo oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox dongh wuov dorh nyei wuov dauh mienh ndaangc oc. Dorh leiz-baaix wuov dauh mienh, dorh baaux nzung wuov dauh mienh fai dorh mbuo zoux leiz-baaix wuov dauh mienh ndaangc. Hnangv naaic, liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih maaih yietv maaih nyeic nyei sung nyei. Se gorngv yietc dauh fai i dauh douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac oix zuqc bun ziangx, mangc gaax haaix norm qangx fai haaix norm dorngx horpc zuqc bun ninh yiem wuov norm dorngx douc Tin-Hungh nyei waac, fai horpc zuqc yiem haaix norm dorngx bun ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz. Liuz fai oix bun ninh nduov, mv dauh naaiv ninh douc, ninh gorngv ganh nyungc waac, ninh oix porv mengh bun ganh fingx mienh, dongh wuov caux jienv yiem nyei mienh, ninh oix zuqc maaih norm qangx daaih gorngv. Se gorngv ninh haih gorngv nyei, ninh gorngv daaih naaic gorngv, naaiv Baulo duqv gorngv jienv mingh, ninh gorngv taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv, ninh yaac gorngv taux gorngv, se gorngv meih gorngv maaih mienh gorngv daaih nor, oix zuqc maaih dauh nor haih faan. Se gorngv mv faan nor yaac mv tengx haaix nyungc haaix dauh. Liuz heuc ninh mv dungx gorngv aqv. Yiem naaiv hnangv nor ninh gorngv jienv mingh hnangv nor. Liuz mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh. Liuz yiem naaiv da'yietv kang mbuo buatc taux Baulo gorngv mbuox naaiv nduov Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie nyei eix leiz se hnangv naaiv. Meih mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, gorqv-mienh maaih deix maaih nzung, maaih deix njaaux leiz, maaih deix gorngv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, maaih deix gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix faan wuov nyungc waac. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang henv jiex daaih. Naaiv deix yietc zungv sic naaiv zoux weic ceix jiu-baang henv jiex daaih. Liuz mv zeiz zoux lunc jiu-baang. Hnangv a'jang mbuo mangc Tidatc Sou wuov nor oc, maaih deix naaic ninh yiem jiu-baang naaic ninh mv zeiz daaih weic zoux ceix jiu-baang. Liuz yiem naaiv jiu-baang yie mbuo, mbuo mienh muoz mv gaengh duqv jiex. Mv baac se gorngv maaih jiu-baang nyei mienh nor, ninh mbuo duqv jiex ninh mbuo hiuv aqv. Liuz aeqv, mv hiuv duqv naaiv Saadaan zoux nyei gong fai baamh mienh nyei eix zoux nyei sic. Yie yaac duqv zoux jiex jiu-baang mienh gox, duqv wuov zoux jiex borng-buoz mienh, yaac duqv zoux jiu-baang nyei dorh bieiv mienh, fu-sux jiex jiu-baang. Liuz maaih deix naaic ciouv lunc jiu-baang oc, ciouv lunc jiu-baang, ninh mbuo maiv oix dongh wuov dauh mienh fai yaac maiv zeiz yietc dauh hnangv. Camv dauh nyei haic, ninh mbuo gorngv camv dauh nyei. Liuz ninh oix ciouv lunc. Naaiv nyungc naaiv mv ceix jiu-baang mbuo mv dungx zoux. Mv gunv mbuo haiz ndongc haaix jiex jiex, ndongc haaix nzorng wuov dauh mienh, ndongc haaix nzorng wuov laanh mienh, mv baac hnangv Baulo gorngv naaiv nor, mbuo oix zuqc zoux daaih weic ceix jiu-baang. Mbuo mv dungx zoux daaih weic bun nduov wuov jiu-baang lunc njiec. Hnangv jangx mbuo mangc Tidatc Sou wuov nor, se gorngv dongh naaic dauh mienh ninh hnangv nor zoux ciouv lunc, mbuo kuinx ninh yietc siangx i siangx nor ninh mv muangx, ninh mbuo, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx mingh ciepv ninh aqv, mv dungx mingh coiv ninh aqv. Yiem naaiv Ko^lin^to Sou mbuo yaac maaih gorngv taux naaic nyei oc. Yiem naaiv Yiem naaiv nduov wuov, yiem naaiv nduov wuov 38 wuov yiemc naaiv oc, mbuo buatc taux ninh gorngv, mv baac se gorngv ninh maiv laengz nor, meih mbuo maiv dungx ciepv ninh aqv. Dongh naaic nyungc mienh naaiv oc, dongh wuov ninh maaih ciouv lunc nyei mienh fai zoux lunc jiu-baang nyei mienh nor, mv muangx Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh nor, mbuo oix zuqc kuinx ninh, mbuox ninh mv dungx hnangv nor zoux. Liuz mbuo kuinx liuz, gorngv liuz ninh mv muangx, naaic nyungc mienh, Baulo gorngv heuc mbuo mv dungx mingh ciepv ninh aqv. Mv dungx mingh ciepv se eix leiz mbuo mv faanh sueih binc ninh hnangv nor zoux nyungc zoux. Mv baac taux jiu-baang nyei ziangh hoc, yiem jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh haih daaih ciouv lunc mbuo nyei, haih daaih jiuv mbuo nyei jiu-baang nyei, yie duqv jiex nyei oc. Liuz yiem jiu-baang nzaeng jaax yaac maaih jiex nyei. Hnangv naaiv nor zoux daaih naaiv benx lunc nyei jiu-baang. Hnangv nduov wuov Ko^lin^to jiu-baang naaiv mbuo buatc Baulo gorngv naaiv hnangv nor oc, hnangv naaic nor. Liuz ninh mbuo ciouv lunc gorngv ziex nyungc mv benx nyei waac, dongh wuov mv ceix jiu-baang nyei waac. Liuz Baulo cingx daaih fiev zeiv fienx daaih yiem norm dorngx ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc. Yie naaiv jai nduov wuov ninh mbuo jai heuc daaih, nduov wuov lungh hnoi zanc jai heuc daaih mbuo muangx haiz mv bei. Se gorngv muangx haiz nor, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie oc. Liuz yiem naaiv 27 wuov, ninh gorngv, se gorngv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac, ninh oix zuqc, oix zuqc nduov kungx bun yietc laanh fai camv jiex nor buo dauh hnangv, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaiv ninh mv ndaauv, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaiv mv ndaauv. Baulo gorngv naaic nyei eix leiz se hnangv nor oc. Mv ndaauv, gauh camv jiex naaiv mbuo gorngv Tin-Hungh nyei, gorngv ganh nyungc waac nor, ninh mbuo maaih yietc dauh hnangv. Maaih camv dauh mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih camv dauh fai duqv. Yie mbuo yiem naaiv nor yaac mv maaih gorngv jiex naaic nyungc waac oc. Mbuo naaiv jiu-baang naaiv mv gaengh maaih jiex gorngv jiex naaic nyungc waac. Gorngv ganh fingx mienh nyei waac fai porv mengh ganh fingx mienh, bun mbuox ganh fingx mienh nor, mv gaengh ceix ganh fingx mienh nor yaac mv gaengh maaih hnangv nor oc. Liuz Baulo gorngv camv jiex maaih buo dauh hnangv, camv faaux nor mbuo nyei ziangh hoc naaic ndaauv daaih, jiu-baang naaic muangx mv duqv mbuo oc, yiem mv duqv. Liuz aengx mingh taux wuov, ninh gorngv, yietc laanh gorngv liuz, yietc laanh cingx daaih gorngv. Ni jang mbuo gorngv taux wuov oc, oix zuqc maaih yietv nyeic nyei mbaih jienv bun duqv wuov dorh leiz-baaix nyei mienh. Da'yietv, mangc gaax, baaux nzung liuz, bun mienh daux gaux, bun mienh muangx, bun mienh nduov douc Tin-Hungh nyei waac, fai bun gorngv ganh nyungc waac fai, fai nduov gorngv haaix nyungc zoux haaix nyungc, zoux zinh ginx fai, yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv oc, zoux zinh ginx fai, mbic fai nduov zoux haaix nyungc naaic, mbuo oix zuqc maaih jienv yietc kang yietc kang fiev cuotv daaih fai, meih oix zuqc nduov, mv fiev cuotv mv baac meih nyei hnyouv jangx duqv nor, meih oix zuqc jangx jienv taux norm dorngx naaiv yie oix zuqc bun dauh hnangv haaix nor, taux norm dorngx bun dauh hnangv nor, oix zuqc maaih naaiv norm leiz. Baulo gorngv nyei se oix zuqc maaih norm leiz gunv jienv mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih zoux daaih ninh maiv maaih la'nyauv. Aeqv, Ko^lin^to jiu-baang naaiv ninh mv maaih norm leiz oc, mbuo mangc daaih naaiv mv maaih norm leiz. Ninh mbuo mv maaih norm leiz gunv. Aeqv, zoux nyei sic naaic zoux daaih nduov hnangv jaax nyei waac gorngv lotc sonc wuov oc, la'nyauv daaih nor, nduov dangh meih gorngv ganh nyungc waac, dangh wuov dauh yaac douc jienv Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh yaac aengx baaux nzung, mbiornc mbiornc nyei, mv maaih haaix nyungc daaih, mv maaih nyungc eix leiz muangx nyei mienh fai mv maaih muangx, liemh muangx nyei mienh yaac mv maaih muangx. Meih zungv oix gorngv, yie zungv oix gorngv, meih zungv oix zoux, yie zungv oix zoux, haaix dauh haih zoux nyei wuov deix ninh mbuo daaih oix zoux, oix gorngv haaix nyungc ninh mbuo yaac hnangv nor deix zoux daaih nor, mv maaih dingc fai mv maaih nduov nziec nzingx, aeqv, muangx yaac muangx mv haiz. Aeqv, daaih mbuo muangx jienv mingh nor, ninh buatc taux wuov m'sieqv dorn nor waac gauh camv jiex nor, ninh mbuo ninh gorngv deix m'sieqv dorn nyei jauv oc. Liuz 29 wuov se gorngv maiv maaih mienh haih faan nor, oix zuqc oix gorngv ganh nyungc waac wuov dauh wuov laanh mienh naaic maiv dungx gorngv aqv, weic zuqc ninh gorngv daaih yaac mv maaih dauh tengx faan, aeqv, wuov mv maaih dauh hiuv, mv maaih dauh bieqc hnyouv, gorngv daaih lamh lamh longc oc. Hnangv nor, Baulo mbuox naaiv Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor. Mv zeiz nor oix zuqc maaih mienh faan, maaih mienh faan nor, faan nyei mienh yaac oix zuqc bun yietc dauh hnangv oc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz 28 wuov mbuo buatc taux, se gorngv maiv maaih mienh haih faan nor, oix zuqc ganh yiem, ganh nyungc, oix gorngv ganh nyungc waac wuov laanh mienh, wuov laanh oix zuqc dingh, oix zuqc yiem hnyouv, oix zuqc yiem ganh nyei hnyouv caux ninh ganh gorngv yaac caux Tin-Hungh gorngv. Ninh oix gorngv nyei mv baac ninh ganh yiem hnyouv caux nyungc zeiv ninh oix daux gaux gorngv ganh nyungc waac fai, oix gorngv ganh nyungc ganh fingx mienh nyei waac fai, wuov nyungc nor ninh oix zuqc ninh ganh gorngv caux Tin-Hungh gorngv fai ninh ganh yiem hnyouv ganh hnamv ninh ganh gorngv hnangv. Liuz ninh mv bun, ninh mv gorngv cuotv, gorngv cuotv daaih mv maaih dauh faan. Dongh wuov mbuo yietc zungv hnangv nyungc zeiv mbuo yiem naaiv zungv Iu-Mienh, yie gorngv Janx-Zei waac, mbuo maaih deix naaic mv hiuv Janx-Zei waac fai, nduov wuov yie, meih mbuo, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam mbuo haih gorngv Việt Nam waac nyei mv baac lungh ndiev naaic, nduov wuov, yie haih gorngv Diengx Aeng nor, mbuo yietc zungv naaic mv hiuv Diengx Aeng yietc joux, mv baac gorngv daaih naaic mv lamh caux naaiv, mv lamh longc. Liuz mbuo gorngv naaic mv lamh longc. Liuz naaiv 29 yiemc, nduov wuov, 28 oc, tov zuiz taux 29 nyei. Bun i fai buo laanh douc Tin-Hungh nyei waac. I fai buo laanh douc Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv se gorngv camv daaih nor, mbuo mv maaih ziangh hoc oc. Mv baac i buo laanh naaic yaac mv zeiz gorngv yietc laanh, buo laanh zoux yietc dangh gorngv nor, mbuo hnamv daaih muangx duqv hiuv nyei fai? Mv hiuv. Baulo gorngv naaiv, oix zuqc bun yietc dauh gorngv liuz, dauh cingx daaih gorngv oc. Douc yiem jiu-baang nyei jauv se mbuo oix zuqc maaih dingc maaih nduov leiz, maaih leiz, maaih yietv nyeic nyei, sung nyei daaih fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv zeiz zoux bun Tin-Hungh. Naaiv deix jauv naaiv maiv zeiz zoux bun Tin-Hungh hnangv gorngv yiem jiu-baang nyei. Zoux bun Tin-Hungh nyei se mbuo longc mbuo nyei singx qiex ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh yiem jiu-baang mbuo zoux nyei, Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv, dongh hnangv nor zoux naaiv weic ceix mbuo ganh nyei jiu-baang. Ceix mbuo nyei jiu-baang naaic weic ceix zoux nyungc? ceix ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei waac. Dongh hnangv se gorngv mbuo douc Tin-Hungh nyei waac naaic, ziex dauh douc fai ziex dauh gorngv naaic, mv haih nduov zoux yietc jauv yietc norm ziangh hoc gorngv naaic, mv maaih haaix dauh muangx duqv haiz nor, mv ceix mbuo nyei sienx fim, mv haih tengx mbuo nyei sienx fim. Baulo gorngv naaiv, ninh maiv zeiz gorngv naaic zoux daaih bun Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv zoux daaih bun jiu-baang mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Tin-Hungh nyei waac. Liuz dongh mv deix mienh naaiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv liuz, ninh mbuo hnangv nor taaih mbuo nyei lungh zaangc Diex, ceng mbuo nyei Zaangc Diex, ninh mbuo hiuv duqv zien Tin-Hungh, hiuv duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv mbuo hnangv nor ngopv jienv gorngv, meih gorngv, yie yaac gorngv fih hnangv nyei, ziex dauh gorngv, yietc dauh m'daaih dongh wuov nyungc, mv baac ziex dauh ziex dauh gorngv, dauh dauh zungv douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac ziex dauh ziex dauh gorngv naaic, mv duqv yietc jiu-baang mienh naaic maiv duqv yietc nyungc oc. Mv duqv yietc nyungc, mv baac Tin-Hungh yaac maiv duqv yietc nyungc. Hnangv nor oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic Tin-Hungh. Liuz, mbuo oix zuqc ceix mbuo nyei jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz nduov jiu-baang cingx daaih maaih qaqv nyei taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc se yiem mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih. Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. 30, se gorngv zueiz wuov nyei mienh maaih dauh zipv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic. Aengx maaih gorngv laauc yaangh nyei sic se nyungc zeiv ninh buatc nyei jauv hnangv zinh ndaangc wuov mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nor maaih nyei mv baac ziex zoqc oc. Hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc dongh Ging-Sou maiv gaengh duqv fiev fai nyei ziangh hoc fai, ninh mbuo maaih nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun ninh mbuo buatc hnangv nyungc zeiv yie gorngv taux Yo^han duqv buatc laauc yaangh nqa'haav laai nyei sic. Ninh buatc taux nqa'haav laai nyei sic, buatc taux nqa'haav Ziouv Yesu hnangv nor daaih, Ziouv Yesu daaih hnangv nor siemv mienh nyei zuiz, Ziouv Yesu daaih hnangv nor njoux lungh ndiev mienh. Nduov, Yesu duqv bun, Singx Lingh duqv bun Yo^han duqv buatc hnangv nor. Ninh buatc deix laauc yaangh nyei sic naaic ninh oix gorngv nyungc zeiv hnangv ih zanc naaiv ninh gorngv, ninh buatc deix haaix nyungc jauv ninh buatc Tin-Hungh nyei laauc yaangh bun ninh hinc cuotv daaih bun ninh. Tin-Hungh caux ninh gorngv fai Tin-Hungh nyei Singx Lingh gorngv mbuox ninh fai, ninh haiz Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux ninh fai. Naaiv dangh mbuo mangc taux Ging-Sou oc. Liuz ninh buatc taux naaic nor, ninh oix gorngv naaic deix, nduov jauv. Mbuo daaih mangc deix aqv. Ih zanc mbuo yiem naaiv mbuo bieqc mingh mangc wuov Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou mbuo caux jienv yie koi Laauc Yaangh Sou oc. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang, da'yietv zaang oc. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang. Mbuo maaih Ging-Sou nyei wuov deix mbuo caux jienv yie koi daaih mangc oc. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang, mangc gaax Yo^han duqv buatc haaix nyungc. Yo^han duqv haaix nyungc, duqv zipv haaix nyungc. Yiem Laauc Yaangh Sou Yie gorngv sox maah, yie gorngv sox maah, 1830 wuov pin oc. 1830 wuov pin. Mbuo daaih mangc Laauc Yaangh Sou. Yiem naaiv da'yietv zaang da'10 yiemc wuov oc. Mbuo buatc taux Yo^han, Yo^han duqv buatc taux laauc yaangh nyei sic se hnangv haaix nor yiem haaix daaih. Naaiv mbuo buatc da'10 naaiv yiemc naaiv, yiem sou pin jai gorngv wuov 1830 wuov pin nyei, nitv jienv wuov gu'nyuoz sou mbu'ndongx wuov nyei dorngx wuov ga'ndiev maengx deix. Mv maengx maaih kang, maaih kang nzaangc nor, wuov jieqv jieqv nyei jiex ga'ndiev maengx deix wuov ninh da'10 wuov yiemc nor oc, da'10 yiemc naaiv. Ninh gorngv, yiem Ziouv nyei hnoi yie, Singx Lingh gunv jienv yie, yie ziouc haiz yiem yie nqa'haav maengx maaih qiex gorngv waac hnangv nzaanc nor mbui. 11, yie haiz gorngv, meih buatc nyei sic oix zuqc fiev jienv sou-njunc juiz mingh bun naaiv deix cie norm zingh nyei jiu-baang, se yiem E^fe^so, Saa^me^naa, Be^gaa^man, Ti^yaa^ti^laa, Saaditc, Fi^laa^ndien^fie caux Lao^ndie^sie Zingh nyei jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh, Ziouv Yesu laauc yaangh nyei sic. Yo^han duqv buatc ninh duqv jiez gorn gorngv laauc yaangh nyei jauv. Yo^han duqv zipv laauc yaangh nyei sic se nqa'haav hingv nyei jauv, duqv fiev mingh kuinx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hiuv duqv nqa'haav laai Ziouv Yesu daaih naaic hnangv haaix nor. Liuz, Tin-Hungh bun ninh buatc, Singx Lingh bun ninh hiuv duqv ndaangc. Hnangv naaiv nor, mv dauh naaiv ninh oix Gorngv naaic deix laauc yaangh nyei sic, hnangv jangx mbuo Baulo, mbuo mangc Baulo gorngv wuov, gorngv naaic deix laauc yaangh nyei sic nor, mbuo oix zuqc bun ninh gorngv, mv baac bun yietc norm qangx ninh gorngv hnangv, maiv bun ganh dauh camv nyei daaih gorngv. Hnangv nor Baulo gorngv naaic ninh daaih hnangv nor oc. Ninh daaih gorngv jienv mingh. Liuz yiem wuov 31, meih mbuo, mbuo doqc yiem 30 mingh nzengc nyei oc. Se gorngv zueiz wuov nyei mienh maaih dauh zipv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic oix douc mbuox ninh mbuo, oix douc mbuox mienh, gorngv jienv waac wuov dauh oix zuqc dingh njiec. Naaiv ninh gorngv mengh nyei mbuox oc, oix zuqc dingh njiec, mv zeiz mv dingh njiec nor ninh muangx mv haiz, ninh mbuo muangx mv hiuv, hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov nor. Liuz da'31 wuov, meih mbuo dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac duqv nyei, mv baac oix zuqc yietc laanh gorngv liuz yietc laanh cingx daaih gorngv weic njaaux zuangx mienh, ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih qaqv ni. A'jang naaiv mbuo Baulo gorngv mengh nyei mbuox mbuo, mbuox jiu-baang mienh, mbuox fu-sux, mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, hnangv nor fu-sux Tin-Hungh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv nor. Maaih yietv nyeic nyei oix zuqc yietc dauh gorngv liuz yietc dauh daaih gorngv. Se gorngv dongh dangh dongh zanc gorngv nor, ninh mbuo maiv haih tengx haaix dauh oc. Aeqv, douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh oix zuqc haih gunv duqv ninh ganh. Gunv duqv ninh ganh nyei leiz se hnangv gorngv ninh oix zuqc, ninh haih douc Tin-Hungh nyei waac mv baac ninh zoux pli plaaix nyei sic, mv puix Tin-Hungh, mv baac ninh haih douc Tin-Hungh nyei waac nyei. Douc daaih naaic mv haih mv tengx haaix dauh. Ninh mv gunv duqv ninh ganh mv baac ninh douc daaih ninh yaac mv tengx haaix dauh. Mienh mangc fai mienh buatc fai ninh yaac mv tengx ninh mienh. Liuz mienh buatc ninh zoux nyei sic ganh nyungc, douc Tin-Hungh nyei waac ganh nyungc, liuz nor mv haih tengx ninh yaac fih hnangv nyei, yietc nyungc yietc nyungc eix leiz hnangv nor oc. Tin-Hungh bun daaih ninh nyei zingh nyeic, ninh oix zuqc gunv goux jienv. Tin-Hungh bun daaih naaic ninh oix zuqc gunv jienv ninh ganh, oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh bun ninh duqv maaih buonc maaih zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz 33, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm jiu-baang nor. Gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn oix zuqc nziec nzingx, weic zuqc m'sieqv dorn maiv maaih leiz gorngv waac. Ninh mbuo horpc zuqc mbuoqc mienh hnangv leiz-latc gorngv nor. Naaiv se gorngv ninh mbuo oix gorngv oix hiuv haaix nyungc, oix zuqc yiem biauv naaic nqox. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn gorngv waac se nyaiv haic nyei sic. Naaiv Baulo gorngv nyei jauv oc. Baulo gorngv nyei sic, gorngv nyei waac se ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang. Mbuo sienx gorngv Ko^lin^to jiu-baang naaic mbuo a'hneiv jiex gorngv nor lunc haic oc. Maaih bieqc mingh zoux leiz-baaix naaic mv maaih nziex nzingx yietc deix. Meih gorngv naaiv yie gorngv wuov, hnangv nor liuz Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh, Baulo duqv buatc taux mingh sieqv dorn ninh mingh taux wuov fai oc, ninh caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fai, ninh buatc naaic deix mienh naaic fai ninh haiz mienh gorngv ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic daaih lunc gau, m'sieqv dorn naaic gorngv waac camv gau fai hnangv nor haic oc. Liuz Baulo fiev mingh kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo, yie oix gorngv mengh mbuox meih mbuo naaiv yiem naaiv se Tin-Hungh bun daaih nyei jauv se mbuo oix zuqc baengh orn nyei, hnangv yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang nor nzieqc nzingx. Baulo gorngv nzieqc nzingx nyei. Liuz 31 wuov, 34 wuov, mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaiv m'sieqv dorn oix zuqc nzieqc nzingx, weic zuqc Baulo hiuv duqv dingc gorngv m'sieqv dorn naaiv gorngv waac gauh camv. Hnangv se gorngv nyungc zeiv hnangv mbuo zaah naaiv, yiem naaiv ndie wuov ninh mbuo zaah mienh nyei waac fai ninh mbuo kauv hoqc daaih zaah mienh gorngv waac nyei jauv, zaah mienh nyei hnyouv, zaah mienh hnamv nyei jauv, zaah mienh nyei nqorngv-famv nyei jauv nor, ninh mbuo mangc, ninh mbuo mangc nyei mienh, ninh mbuo zorqv mienh nyei nqorngv-famv daaih ziux mangc oc. Ih jaax hnoi ninh mbuo zorqv mienh nyei nqorngv-famv ziux mangc. Ninh mbuo mangc buatc naaic m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv naaic, ninh nyei jaan wuov gauh muonc oc, gauh muonc gauh camv mingh jangc dorn nyei camh gouv. Ninh yaac maaih camh qongx, gauh camh qongx wuov m'jangc dorn nyei. Mbuo gorngv waac nyei jauv naaiv se fai mbuo zoux nyei nyungc, mbuo hnamv nyei nyungc naaiv ninh maaih yietc qongx yietc qongx nyei nqorngv-famv yiem mbuo nyei sin naaiv. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuo mangc buatc ninh yietc qongx yietc qongx nyei wuov, yietc qongx naaic ninh maaih yietc nyungc gong yiem naaic zoux. Yietc, ndiev wuov yietc diuh jaan naaic ninh maaih yietc norm yietc nyungc gong nqaeqv jienv naaic yiem naaic zoux. Se gorngv ninh mbuo mangc naaic buatc m'sieqv dorn naaic ninh mbuo zaah nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv naaic ninh deix jaan naaic gauh camv yaac gauh muonc, liuz bun ninh mbuo gorngv dongh wuov gorngv waac nyei dorngx naaic gauh camv, liuz m'sieqv dorn gorngv waac gauh camv. Mbuo zaah nyei yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc m'sieqv dorn nyei waac se gauh camv deix. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic se Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor. Liuz Tin-Hungh ninh bun daaih oc, naaiv Tin-Hungh ninh bun daaih, maiv zeiz mbuo baamh mienh haih zoux duqv deix jauv. Nqorngv-famv nyei jauv fai gorngv waac nyei jauv naaic se Tin-Hungh ninh zoux daaih, ninh bun daaih. Mv baac Baulo mbuox ninh mbuo, meih mbuo yiem haaix zanc gorngv nyei naaic, mv gunv mbuo gorngv mbu'ziex zong, gauh camv jiex mingh jangc mienh nyei 10 gouv fai 100 gouv, mv baac mv benx haaix nyungc. Dongh zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc nziec nzingx, oix zuqc maiv dungx gorngv waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei doz, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo yiem wuov norm ziangh hoc, fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc oix zuqc gengh zien ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Muangx Tin-Hungh nyei doz nyei ziangh hoc oix zuqc gengh ziepc zuoqv nyei muangx. Maiv zeiz gorngv m'sieqv dorn bieqc taux leiz-baaix dorngh mv maaih leiz gorngv waac. Mv baac dongh mv gaengh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv duqv nyei. Mv baac dongh wuov mbuo heuc jiu-baang dorh mbuo zoux leiz-baaix nyei wuov dauh mienh naaic, ninh dorh mbuo zoux leiz-baaix nyei naaic, ninh heuc mbuo nziec nzingx norm ziangh hoc mbuo dingh njiec waac, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo oix zuqc dingh aqv. Mbuo jiez gorn mbuo oix zuqc dingh, mbuo oix zuqc yiem wuov norm ziangh hoc dingh njiec mbuo nyei waac. Maiv zeiz m'sieqv dorn mv maaih leiz gorngv waac. Mv zeiz m'sieqv dorn gorngv waac nyei ziangh hoc yiem naaic, gorngv waac nyei ziangh hoc se nyaiv haic. Hnangv nyungc zeiv naaiv mbuo buatc taux Yiutai Mienh nyei leiz fai? Nduov wuov, ninh mbuo, mbuo hnamv daaih ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaic, m'sieqv dorn gorngv waac naaic nzunc baav naaic ninh mbuo za'gengh funx, ninh mbuo nyei leiz naaic za'gengh funx nyaiv haic nyei sic. Oc, funx nyaiv haic nyei sic. Liuz Baulo cingx daaih hnangv nor gorngv oc. Baulo cingx daaih gorngv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv mv zeiz hnangv nor, mbuo mv funx naaic deix leiz, mv luonx naaic deix leiz. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv norm ziangh hoc naaic mbuo longc haaix nyungc dorh mingh nyei naaic, dorh mingh naaic bun haaix dauh, dorh mingh naaic zoux haaix nyungc, mingh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mingh naaic zoux haaix nyungc. Yie gorngv i nyungc jauv. Yie nyungc jauv naaic mbuo bieqc taux naaic naaic, hnangv nduov wuov maaih dauh fin-saeng gorngv nor, mbuo bieqc taux norm buoqc zaangc nyei biauv naaic mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh zong muangv mingh. Aeqv, zong muangv nyei eix leiz se mbuo hnangv jangx mbuo mingh naaic mbuo bun nzengc Tin-Hungh mi'aqv nor. Bun nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo nyei baamh gen nyei haaix nyungc ga'naaiv naaic mbuo guangc nzengc mi'aqv, mbuo mv jangx taux aqv. Mbuo oix zuqc longc nduqc nyungc hnyouv mingh naaic ceng Tin-Hungh, nduqc nyungc hnyouv mingh naaic zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic nyungc mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Tin-Hungh nyei doz, dorh daaih ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim hnangv. Maaih nduqc nyungc dongh naaic, i nyungc jauv dongh naaic hnangv oc. Liuz mbuo Baulo aengx gorngv jienv mingh taux wuov, Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo naaic cuotv fai? Naaiv se Tin-Hungh buatc taux mv deix mienh naaiv, ninh mbuo zoux deix jauv naaic lunc haic. Baulo naaic gaax, wuov nyungc Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo naaic cuotv hnangv fai? Ganh norm dorngx naaic mv maaih aqv fai? Tin-Hungh, Baulo gorngv naaic ninh mbuo yiem naaiv 36 wuov yiemc, 37 yiemc naaiv ninh gorngv, haaix dauh funx ninh ganh douc Tin-Hungh nyei waac, douc waac mienh, zoux douc waac mienh, fai maaih Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic, oix zuqc hiuv dingc yie fiev bun meih mbuo naaiv deix waac se Ziouv nyei lingc. Mbuo mingh mangc deix yiem norm dorngx gorngv taux Singx Lingh naaiv, yie oix gorngv mengh mbuox meih mbuo, yiem naaiv Singx Lingh nyei jauv. Dongh mv deix mienh naaiv, mv dauh mienh naaiv, Baulo gorngv mv dauh mienh naaiv, ninh gorngv ninh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv naaic, ninh oix zuqc mangc gaax Baulo fiev naaiv deix jauv naaiv ninh hiuv duqv nyei fai mv hiuv. Baulo longc Singx Lingh fiev daaih, Singx Lingh dorh ninh fiev daaih. Baulo gorngv nyei leiz se hnangv nor. Aeqv, mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou, Ziouv Yesu laengz waac oc. Ziouv Yesu laengz waac yiem naaiv 14 zaang, Yo^han Sou 14 zaang, 14 zaang 20, tov zuiz, 14 zaang nyei 26 yiemc oc, 26 yiemc. Mbuo daaih mangc, Ziouv Yesu duqv laengz jienv gorngv ninh oix bun naaiv dauh Singx Lingh daaih naaiv oc. Naaiv mbuo oix duqv zipv, haaix dauh duqv zipv mv dauh Singx Lingh daaih naaiv, hnangv jangx Baulo gorngv wuov nor oc, duqv zipv mv dauh Singx Lingh daaih nor, mbuo haih bieqc hnyouv mienh gorngv nyei, douc Tin-Hungh nyei doz fai gorngv Tin-Hungh nyei waac fai zien gorngv Tin-Hungh nyei waac fai, fai ninh jaav gorngv fai, fai ninh yiem wuov la'guaih gorngv hnangv fai, ninh gorngv la'yaangh nyei sic fai ninh yietc jaav gorngv hnangv fai. fai ninh mv zien gorngv fai hnangv nor oc. Baulo gorngv nyei eix leiz se mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz 26 naaiv, Yo^han Sou, Yo^han Kuv Fienx Sou dongh ndaauv buonv wuov oc. Kuv Fienx Sou 14 zaang 26 yiemc. Liuz yiem sou-pin 1585 wuov pin. Liuz mbuo mangc daaih buatc ninh gorngv hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv hnangv nor oc, Tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh oc. Naaiv dauh Singx Lingh se gorngv meih zipv ninh daaih yiem jienv meih nyei hnyouv, dorh meih nor, meih haih hiuv duqv gorngv mienh zoux nyei haaix nyungc jauv, haaix nyungc sic, mienh zoux daaih zuqc fai maiv zuqc, fai zien Tin-Hungh nyei waac, zien Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Yiem wuov E^se^ken Sou, mbuo buatc taux loz-hnoi oc. Loz-hnoi nyei naaiv maiv zeiz ih zanc nyei ziangh hoc. Loz-hnoi nduov E^se^ken yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Yiem naaiv E^se^ken da'nyeic zaang da'nyeic yiemc oc, da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, yiem sou-pin 1199 wuov pin. Yiem naaiv da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, Tin-Hungh bun Singx Lingh buangv nzengc E^se^ken nyei hnyouv oc. Mbuo buatc taux yiem loz-hnoi nyei ziangh hoc, Loz-Ging-Sou naaiv se jiex daaih camv, jiex daaih Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ndaangc wuov maengx, ndaangc maengx wuov nyei oc. Naaiv buonv sou se yiem Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix nyei ndaangc maengx wuov 586 wuov hnyangx nyei dorngx oc. Yiem mbuo yiem naaiv sauv jienv mingh, sauv jienv huotv nzuonx Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix wuov, yiem Ziouv Yesu cuotv seix daaih nor, mbuo sauv mingh wuov nzuonx zinh ndaangc loz-hnoi wuov douc ndaangc nor, ninh yiem 583 wuov hnyangx oc, 86 wuov hnyangx nyei dorngx. Liuz aeqv, E^se^ken duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv nor mbuo duqv buatc taux oc. Yiem naaiv da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv, ninh caux yie gorngv waac wuov zanc, Singx Lingh bieqc yie, tengx yie souv jiez daaih. Yie yaac haiz ninh caux yie gorngv waac. Naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh naaiv ninh za'gengh maaih. Liuz Baulo gorngv mbuox ninh mbuo yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang, se gorngv meih mbuo duqv zipv Singx Lingh nor, meih mbuo ziouc hiuv duqv dongh yie fiev deix waac naaiv gorngv haaix nyungc oc. Yie fiev deix waac naaiv, yie mbuox mbuo naaiv hnangv nor gorngv haaix nyungc. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang, mbuo buatc taux Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang wuov da'yietv mingh taux da'faam yiemc wuov, gong-zoh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu, jang mbuo buatc taux Ziouv Yesu laengz wuov, Ziouv Yesu laengz jienv ninh oix paaiv dauh Singx Lingh daaih caux jienv ninh mbuo yiem. Liuz aeqv, norm ziangh hoc mbuo buatc taux Singx Lingh za'gengh njiec daaih yiem jienv baamh mienh nyei hnyouv, yiem jienv wuov zoux zorng-zengx, yiem jienv gong-zoh mbuo nyei hnyouv oc. Gong-zoh mbuo nyei m'nqorngv njiec daaih hnangv douz-mbienc nor oc, ninh mbuo gorngv hnangv douz-mbienc nor nzaanx mingh gormx nzengc. Mbuo daaih mangc naaiv da'nyeic, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Yiem naaiv 1600 wuov pin oc, 1600 wuov pin, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Jiex Ben^te^kotv Zipv wuov zanc taux, wuov hnoi taux, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx. Liemh zeih yiem wuov lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm biauv. Ninh mbuo buatc hitc yangh, hitc cuotv daaih hnangv douz-mbienc nor, nzaanx njiec taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Nduov, mingh taux da'feix oc. Mouz dauh duqv zipv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Naaiv mbuo buatc taux norm ziangh hoc Tin-Hungh gengh paaiv Singx Lingh njiec daaih bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo duqv dauh dauh mbuo yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Maaih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv. Se gorngv haaix dauh zien zien nyei zipv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv dorh mbuo, mbuo ziouc haih hiuv duqv dingc dongh wuov Ging-Sou njaaux nyei haaix nyungc jauv, Ging-Sou njaaux nyei waac naaic hnangv nor daaih bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv oc. Liuz mbuo mangc jienv mingh nzengc taux nzengc naaiv oc. Naaiv 38 naaiv yiemc mbuo mangc jienv mingh nzengc mingh oc. Mv baac se gorngv ninh maiv zeiz, maiv laengz nor, mv zeiz oc, mbuo doqc yiem gu'nguaaic maengx naaiv oc. Hiuv duqv, a'jang mbuo doqc taux yie hiuv duqv yie fiev bun meih mbuo naaiv deix waac se Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei lingc oc. 38, mv baac se gorngv ninh maiv laengz nor, meih mbuo maiv dungx ciepv ninh. Naaiv se eix leiz wuov dauh mienh naaiv, ninh zoux nyei yaac ninh mv ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh zoux nyei jauv ninh zoux lunc jiu-baang fai, zoux daaih maiv bun jiu-baang maiv duqv zipv njang-laangc fai. Liuz Baulo gorngv naaic ninh gorngv jienv haaix jaax ninh gorngv jienv dauh mienh mv baac ninh mv gorngv mbuox. Mv baac ninh gorngv jienv dongh dauh mienh naaic, ninh ciou lunc dauh mienh naaic, m'deix mienh fai m'dauh mienh naaic. Ninh gorngv jienv naaic nyei mv baac dongh naaic norm ziangh hoc naaic, ndau wuov ninh gorngv heuc ninh mbuo gorngv nor, se gorngv ninh mv laengz, ninh mv laengz, mv laengz gorngv ninh zoux fai mv laengz gorngv dongh wuov Baulo gorngv deix waac naaiv gorngv zuqc dongh naaic nyungc naaic deix mv norm jiu-baang zoux nyei mv deix jauv naaiv, ninh mbuo mv laengz nor heuc dongh wuov, heuc ninh mbuo mv dungx mingh ciepv ninh aqv oc. Yiem naaiv setv mueiz Baulo duqv gorngv yiem naaiv 14 zaang nyei setv mueiz waac ninh gorngv, Gorx-youz aah! Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc dingc hnyouv douc Tin-Hungh, oix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh gorngv ganh nyungc waac yaac maiv dungx laanh. Ninh mbuo gorngv nor sueih binc ninh mbuo gorngv mv dungx laanh. Mv baac maanc sic oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc ni. Setv mueiz Baulo gorngv mbuox mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc. Maiv zeiz gorngv zoux daaih lunc tin lunc deic nyei oc. Haaix jangx mbuo gorngv nor, ih hnoi mbuo mangc nyei longc jienv nyei waac mbuo buatc taux yiem haaix nyungc? Longc jienv nyei waac se oix zuqc bun mbuo da'yietv nyungc jiex se bun mbuo oix zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, kaux Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo haaix zanc haiz mienh zoux leiz-baaix jiez gorn daux gaux tov Singx Lingh dorh. Haaix zanc haiz mienh douc Tin-Hungh nyei waac, zunh Tin-Hungh nyei doz, oix zuqc daux gaux tov Singx Lingh dorh. Liuz haaix zanc haiz mienh nduov oix mingh zoux haaix nyungc, oix zuqc tov Singx Lingh dorh, longc jienv haic Singx Lingh oix yiem. Se gorngv mv maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo zoux nyei jauv naaiv mbuo maiv haih zoux horpc Tin-Hungh fai maiv haih zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo buatc taux yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv oc. Oix zuqc maaih nzieqc nzingx nyei jauv. Da'faam, mbuo buatc taux ih hnoi mbuo dorh daaih longc nyei, mbuo buatc taux yiem 40 wuov yiemc wuov oc, mbuo buatc taux mbuo zoux leiz-baaix fai fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc zueih yietv zueih nyeic, maaih jienv yietv maaih jienv nyeic, norm dorngx mingh taux norm dorngx. Setv mueiz, se gorngv meih mv maaih naaic, mbuo kungx zoux jienv mingh ziangh hnoi zoux yaac mv haih buangv, mv haih ziangx oc. Hnangv nor, Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Longc jienv taaih mbuo ih hnoi daaih bun mbuo yiem naaiv mbuo fu-sux Tin-Hungh fai yiem jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo mouz dauh mbuo gorqv-zeic yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo dorh hmuangv doic ndorm hmuangx mbuo gorngv zoux jiu-baang nyei, wuov zoux hmuangv doic nyei leiz-baaix fai mbuo ganh yiem, mbuo wuov, yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fih hnangv nyei mbuo oix zuqc maaih yietv nyeic oc. Maaih yietv nyeic nyei liuz fu-sux Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih ziangx, haih maaih jiez gorn haih maaih ziangx. Se gorngv mv maaih naaic hnangv a'jang Baulo gorngv naaic nor, mbuo mangc daaih naaic nor, ninh mbuo zoux ziangh hnoi zoux gorn mv duqv ziangh haaix dingh yaac mv bei oc. Hnangv nor, liuz mv maaih ziangh hoc. Hnangv nor mbuo oix zuqc maaih yietv maaih nyeic. Liuz mbuo oix zuqc dorh tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo. Mbuo oix zuqc mbaih daaih maaih jienv nyeic, maaih jienv yietv nyeic mingh gaax norm dorngx mingh taux norm dorngx ninh ziangx oc. Hnangv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv hoc naaiv douc Ging-Sou, yie duqv dorh camv norm dorngx Ging-Sou daaih nuqv taux mbuox mbuo se ndaauv nyei oc. Yie mbuo zuqc yie buatc longc jienv taux bun mbuo nduov coqv hoc zipv Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor deix haih bieqc hnyouv weic zoux jiu-baang, fu-sux jiu-baang, yiem jiu-baang zoux gong, yiem jiu-baang nduov liuc leiz dorh leiz-baaix nyei jauv fai ceng Tin-Hungh fai nduov muangx Tin-Hungh nyei waac nyei jauv, mbuo oix zuqc maaih nduov mv deix jauv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz oc. Mv hiuv duqv haaix dauh koi ninh nyei waac daaih haiz ndutc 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 deix. Mv nzunc hnoi mbuo daaih caux jienv yie aengx muangx diuh nzung liuz mbuo daaih gorngv waac oc. Aengx muangx diuh nzung liuz mbuo daux gaux nduov wuov tov Tin-Hungh bun mbuo nyei Ging-Sou nyei waac liuz mbuo daaih nduov wuov. Mbuo daaih muangx diuh nzung yiem naaiv. Mbuo daaih muangx diuh nzung yiem naaiv 137 wuov. 137 nzung ndaauv oc. Mbuo daaih muangx diuh nzung liuz mbuo daux gaux liuz mbuo daaih kuaai waac oc. 137 nzung ndaauv. Mbuo lomh nzoih caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Yie oix naaiv gaax meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv, Ziouv Yesu cingx duqv njoux siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv cingx nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maaih hatc maaz nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv siang-maengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx oix kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maaih hatc maaz nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv siang duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu gorngv yangh jauv fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu buv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maaih hatc maaz nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih faaux lutv meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv nduqc domh heix sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc ziangx mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maaih hatc maaz nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei jauv. Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daic nyei qaqv. Goux longx Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maaih hatc maaz nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Mbuo aengx faaux jiex 190 wuov diuh oc. 190 wuov diuh gorngv daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangh gorqv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangh gorqv. Yesu nyei nziaamv haih nzauh meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yie daaih lorz njoux dingh laaih nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv naaic mbuox zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx dangh gorqv ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh zien duqv, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu corc caux mbuo gapv zunc yiem naaiv. Ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haiz ninh heuc jienv meih maiv dungx, maiv gan goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorqv ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh zien duqv, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux nzung ceng liuz mbuo nyei Ziouv. Tov nduov yie tov dingh yiem naaiv norm video yiem naaiv jiex maengx naaiv oc.